Asidente iha área Postu Administrativu Laga, vítima feto na'in-rua monu husi kareta leten. Husi asidente ne'e rezulta na'in ida mate, ida seluk grave. Domingu ne'e, mais ou menus tuku 3 lorokraik, mosu asidente neglijente ida iha área Larifano, suku Libagua, Postu Administrativu Laga, Munisípiu Baucau. Sidadaun feto na'in-rua monu tun husi kareta baskulante nia kapaun leten, rezulta Floriana Xavier da Silva, tinan 29, mate, no Anabela hetan kanek grave. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, tuir kronolojia asidente ne'e, tanba kareta halai ho velosidade aas, nune'e rezulta vítima na'in-rua monu tun husi kapaun leten. Komandante ne'e hatutan, depois akontese, parte Seksaun Tránzitu hamutuk ho Polísia Eskuadra Postu Administrativu Laga to'o kedas iha fatin akontesimentu, hodi evakua vítima sira ba ospitál, no lori mós kondutór ho evidénsia kareta ba Komandu PNTL Munisípiu Baucau, hodi submete ba prosesu investigasaun. Trek ne'e tuur hela na'in-lima, na'in-tolu mane nia laran, mai feto na'in-rua tuur hela kapaun leten hela. To'o ikus tama Larifano hela, kareta ne'e lansadu hela, i to'o ikus alin feto na'in-rua ne'e monu. Monu, kondutór la hatene hela. I kareta halai nafatin hela mak foin sira na'in-tolu ne'e hakilar hela mak kondutór para. Taka hela ba labarik na'in-rua ne'e monu hela. Ne'ebé monu, sira kontaktu kedas Eskuadra Laga. I aproveita mós kontaktu hela ambulánsia ba foti kedas vítima na'in-rua ne'e. Vítima na'in-rua, ambulánsia evakua kedas mai hela Laga. I Laga lori liu mai Baucau. Mai to'o dalan klaran, ida seluk mate hela iis kotuk, ida seluk lori to'o hela, na'in-rua mai to'o hela Ospitál Oryx Baucau. Diretór Klínika Oryx Baucau, Francisco Mouzinho, hateten, depois de simu tiha pasiente na'in-rua, médiku sira halo kedas tratamentu, maibé na'in ida la konsege salva nia vida, tanba tuir dalan iis kotuk, molok to'o iha ospitál. Tuir rona, tuir informasaun doutór sira ne'ebé tama, horisehik mais ou menus tuku 4 sira to'o iha emerjénsia Baucau, mas ida fali la konsege tanba prosesu translada pasiente iha dalan klaran, pasiente ida labele salva, ida mak lori mai to'o duni tratamentu iha be emerjénsia Baucau, Oryx Baucau. Ida fali nia kondisaun di'ak hela, nia hanesan politrauma, mas politrauma ringan hela. Nia pankada iha matan, matan mak bubu, ho inus, ho tan ain, ida-ne'e de'it. Nia kondisaun jerál di'ak. Ida fali mate, tuir informasaun sira la saida tanba prosesu translada to'o ospitál, la iha tiha ona, be sira la halo buat ida, langsung ba be mortuáriu. Enkuantu vítima Anabela kontinua halo observasaun iha sala sirurjia Oryx Baucau. Depois de investigasaun finaliza, parte Komandu PNTL Munisípiu Baucau sei rejistu kazu ne'e iha Ministériu Públiku. Feliciano Venâncio Belo, GMN.